Президент Бибылты Анатолий дарддӕр дӕр ӕмбӕлы Цхинвал ӕмӕ районты цӕрджытимӕ. Радон фембӕлд уагъд ӕрцыд Хъорнис ӕмӕ Цъорбисы. Дзырд цыд, фӕстаг 5 азы саразын цы бантыст экономикӕ, социалон политикӕ ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады, ӕмӕ ма цы ахсджиаг скъуыддзагкӕнинаг фарстытӕ ис, уыдоныл. Бынӕттон цӕрджытӕ сӕ хъус аздӕхтой донхӕры доны цухдзинад, афтӕ ма ацы хъӕуы амалиуӕггӕнджыты фӕнды, цы льготон кредиттӕ лӕвӕрд цӕуы, уыдонӕй райсын. Цӕрджытӕ ма сӕ хъус аздӕхтой, ацы хъӕуты кӕй ис ӕххуысхъуаг бинонтӕ, хъӕуы сын сӕ цӕрӕнуӕттӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Хӕдзӕрттӕ аразӕм, на самом деле. Это не государственная программа, государственная программа нӕу. Кӕуты хӕссӕм, уыйонг аразӕм. Арӕзтам, аразӕм ӕмӕ аразджыстӕм. Цъорбисы цӕрджытӕ ма бахатыдысты медицинон пункт кӕй нӕй хъӕуы, уыцы фарстимӕ дӕр. Клуб нӕм сырӕзтис, бузныг зӕгъӕм, тыххӕй дӕр нӕ зӕгъӕм, фӕлӕ мӕнӕ куыд уынут, афтӕмӕй возраст адӕммӕ фылдӕр ис. Молодежь нӕм ибӕрц нӕй. Мӕнӕн фельдшерский пункт нӕй. Рогӕй йыл жура, мӕнӕ фӕнды сӕмӕ ерын домӕнтӕ бирӕ сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ реон ис у, аразӕн сӕмӕн ис. Ай кӕд гӕнӕн дон нӕй саразут. Вносим точно так же в программу. Мӕнӕ йӕ клуб куыд бахастам, ерын та фельдшерский клуб бахӕссӕм хӕрӕн. Ӕрвылаз хъӕуы цӕрджытӕ ӕмбӕлынц хъӕууон хӕдзарадон техникӕйы цухдзинадыл. Ацӕугӕ аз хъӕууон хӕдзарады министрадӕн ӕлхӕд ӕрцыд 51-ӕй фылдӕр техникӕ. Ныр ацы фарст афтӕ карзӕй нал лӕудзӕн, баныфсӕвӕрдтой хъӕуы цӕрджытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ ма бахатыдысты автобусы шофыртӕ, зӕгъгӕ сӕ куыстмызд цъус кӕй у, уыцы фарстимӕ. Хъӕуы цӕрджытимӕ фембӕлды цы фарстытӕ ӕвӕрд ӕрцыд паддзахады сӕргълӕууӕджы раз, уыдоны иу хай скъуыддзаг кӕныны нысанӕн хӕслӕвӕрдтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты бынаты, иннӕ хай та бахастой адӕмон программӕмӕ. Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон».